Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 12, a neu 46 pan 50 ciang. Jesu in mihonpite thu a hilh laitakin a nu le a sanggamte in amah hopih nuamin inn pualamah a ding uh hi. Mi khat in amah kiangah, "En in, na nu le na sanggamte in nang tawh kiho nuamin inn pualamah hong ngak uh hi," ci-in a gen hi. Ahi zongin Jesu in, "Ka nu le ka sanggamte kuate ahi uh hiam?" a ci hi. Tua khit ciangin a nungzuite kawk a, "Hih mite in ka nu le ka sanggamte ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh vantunga om ka Pa deihna bangin a gamta mi peuhmah ka sanggamnu, ka sanggampa le ka nu ahi uh hi," ci-in a dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.